trausti, ástríðu og hetjuskap. Í Noregi erum við stödd. Þaðan siglum við 60 daga í átt að miklu landi. Þetta land er kallað Ísland. Þar vex úr grasi maður einn. Hann traustur, brögðvöktur og bráðgáfaður. Hann fældur niður en ávarp höldur áfram. Þessi hetja er kallaður Gísli. Gísli Súrsson. Svona endur sagði Gísla, Gísla Súrsson.